A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei. Ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic mbuo nyei hmuangv doic nyei jauv orqc. Jiex ndaangc mbuo gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv joux mbuo mienh nyei waac. Mbuo mienh maaih joux waac gorngv nquanh nquanh wuov, fai nquanh nquanh nyei, maiv guen maiv sic nyei wuov nyungc wuov orqc. Gorngv yaac baac, gorngv ndongc haaix ndongc haaix hemx yaac buatc zueiz jienv ndau nquanh nquanh nyei. Haaix jangx gorngv mv zuqc ninh gorngv taux sin, mbuo mienh gorngv, gorngv maiv taux ndopv. Wuov nyungc mienh se jangx m'normh hoz, fai mv muangx mienh, fai zoux sic daaih ninh daaih mv gunv mienh wuov nyungc waac. Mienh hnangv nor gorngv yaac zueiz jienv ndau nquanh nquanh wuov, mv dongz mv mingh, haaix jangx mv zeiz heuc ninh nor wuov nyungc waac. M'normh hoz nor ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuo. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, ninh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Hlorngv guv luv sieqv jiex saa nzongc liqc guv, torv waac lengc jiex waac lengc duqv tien waanc njuov blei, jiex saa wuov nengc liqc guv, jiex saa wuov nengc liqc guv, taux luv sieqv qiex zaux guv. Luv naaiv zimh longx luv, luv naaiv niec hnuv cauv, luv naaiv muoc gen cauv, ndau ndiev deix ndau gen lorz se, jiex saa wuov nengc liqc guv, jiex saa wuov nengc liqc guv, longx luv sieqv qiex zaux guv. Gorx i laengz sic Ziouv Yesu, dorh nzauh luv ziqc zaux guv, zinh nyorn ndau nor Ziouv Yesu, longx luv sieqv qiex zaux guv. Yie se zuiz-mienh, tov Ziouv goiv yie hnyouv. Tov Ziouv Zaangc Diex, Ziouv Singx Dorn caux Singx Lingh. Yie ganh se domh zuiz-mienh, tov Ziouv goiv yie nyei maengc, weic zuqc yie gengh maiv puix. Yiem jienv naaiv seix zaangc maiv hiuv mingh lorz Tin-Hungh, kungx zoux eix ganh hnyouv lorz njien-youh yiem naaiv baamh gen. Yie gengh maiv puix Ziouv hnamv, yie ganh gengh haih maiv puix, mv baac Ziouv gengh hnamv yie. Bun meih ganh hnamv Ziouv Yesu, guangc yie nyei zuiz, zuiz yie nzuonx daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Yesu. Kungx meih ganh hnamv Ziouv Yesu, guangc yie nyei zuiz, zuiz yie nzuonx daaih benx siang-zeix daaih nyei mienh. Yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se weic mbuo nyei hmuangv doic. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac baac, zoux daaih weic bun mienh duqv longx, mv zeiz weic douh mbuo ganh duqv longx. Zoux daaih bun mienh a'hneiv, bun mienh njien-youh, bun mienh baengh orn, mbuo cingx daaih maaih baengh orn. Ziex nzunc mbuo mienh zoux nyei nyungc-nyungc kungx oix yie ganh, yie kuh yiem, yie duqv nyanc beuv, yie duqv zorng nzueic, yie duqv longx, yie ziouc buangv hnyouv. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mv dungx hnamv taux mbuo ganh nza'hmien buonc. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv jangx taux ga'nyiec nyei mienh. Dongh mbuo hnangv haaix nor hnamv mbuo ganh, mbuo oix hnangv haaix nor zoux weic goux mbuo ganh, mbuo yaac zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh. Mbuo zoux lai-hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo mv zeiz kungx hnamv taux yie oix nyanc naaiv nyungc lai, yie ziouc zoux naaiv nyungc lai. Maaih deix domh mienh oix nyanc nyei ganh nyungc, mv nyungc ninh mbuo maiv nyanc. Mbuo yaac mv oix zoux, mbuo kungx zoux mbuo nyei lai, gorngv nqemh domh mienh mv nyanc. Fai maaih deix mbuo eix nyei mienh gorngv maiv dungx hietv mbiaatc, mbuo haiz mbiaatc gauh kuv, mbuo ziouc jaa hietv mbiaatc. Naaiv se douh mbuo ganh duqv longx nyei mienh. Zoux lai-hnaangx mbuo yaac zuqc jangx taux mienh, bun mienh haih nyanc duqv kuv, bun mienh haih nyanc duqv njiec, bun mienh a'hneiv nyanc, naaiv mbuo cingx daaih zoux weic mienh. Zorng-zuqv lui-houx yaac zeiz, haaix nyungc dongh waac ninh eix nyei, ninh zuqv duqv zuqc nyei, mbuo ziouc mbenc wuov nyungc lorz wuov nyungc bun ninh. Mv zeiz nyungc-nyungc lorz daaih bun yie, sueih ninh zuqv lui-houx huv, sueih ninh zuqv loz ga'naaiv. Nzox lui-houx nyei ziangh hoc, mbuo hietv hnyouv nyei zoux naaic bun cing gorngv, mbuo zuqc zorqv lui-houx daaih dox zunv yietc norm dorngx, liuz ginv cuotv daaih mangc gaax, haaix deix lui-houx baeqc, haaix deix lui-houx jieqv, haaix dauh nyei dongh haaix deix. Ninh ziouc wuov nzox duqv nyei fai, fai zuqc dapv jienv mbuoqc fai, fai naaiv nyungc lui-houx oix zuqc longc buoz nomv fai, oix zuqc hnangv haaix nor nzox cingx daaih mv bun ninh waaic. Se gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux, zoux liuz longx, mbuo ziouc hnangv wuov nor zoux. Mbuo nzox lui-houx nyei ziangh hoc mbuo mv zeiz la'guaih haaix nyungc yaac baac mv mangc aqv, zungv wuov la'guaih zoux tin zoux deic nyei, mv zeiz oc. Naaiv mbuo zoux daaih se ga'naaiv-lueic nyei sic. Ga'naaiv-lueic maaih ziex nyungc sic haih zoux duqv nyei. Mbuo zoux naaic mbuo la'guaih zoux, mbuo mv mangc, mbuo yaac mv muangx. Mbuo hiuv duqv hnangv nor zoux yaac yaauc nyei, mv baac yie mv zoux. Naaiv se benx mbuo maiv hietv hnyouv mienh. Mbuo mienh naaic da'faanh yietv zoux lueic liuz nor, zoux gong mbuo yaac mv maaih hietv hnyouv zoux. Zoux haaix nyungc yaac baac mbuo la'guaih zoux jiex mingh hnangv. Guaih zoux, zoux jiex jauv mv bun ninh za'gengh yaauc. Mbuo yaac mv funx gorngv oix zuqc zoux taux yaauc, la'guaih zoux jienv mingh duqv. Mbuo zoux gong nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hietv hnyouv nyei zoux, za'gengh longc mbuo nyei hnyouv, longc mbuo nyei hnamv, longc mbuo nyei noic. Se gorngv mbuo yiem biauv zoux biauv nyei gong, mbuo gengh mangc jienv mbuo nyei gong zoux, zoux longx deix, zoux muonc deix, mbuo ziouc buatc gorngv zoux gong yaac maaih ninh nyei njien-youh, zoux jienv mingh mbuo nyei hnyouv baengh orn nyei mingh, mv zeiz gorngv zoux jienv mingh ngopv jienv mingh. Meih puotv ndau nyei ziangh hoc meih yaac haih maaih njien-youh, se gorngv mbuo a'hneiv nyei njien-youh nyei zoux. Sortv biauv nyei ziangh hoc mbuo yaac haih njien-youh a'hneiv nyei zoux, weic zuqc yie hnyouv oix hietv hnyouv nyei zoux. Yie nzox lui-houx yie za'gengh mangc jienv manc-manc zoux, zoux longx nyei. Manc-manc zoux se mv zeiz ngaih jienv zoux oc. Gaanv jienv zoux mv baac mv zeiz la'guaih coux-louz nyei zoux. Mbuo hietv hnyouv nyei zoux longx deix. Nzox baac mbuo yaac gengh hietv hnyouv nyei mingh mbienv, mingh mangc, mingh siou. Siou nzuonx daaih yaac hietv hnyouv nyei dorh mingh an longx, dorh mingh nzipv daaih gorqv-mienh an gorqv-mienh nyei dorngx. Mv dungx zuov mienh. Dongh naaiv deix gong naaiv mbuo maiv haih zuov mienh weic zuqc benx mbuo nyei gong. Lengc jeiv nyei mbuo zoux maac nyei mienh, zoux auv nyei mienh, meih nyei gong-bou muonc meih mv dungx mingh baeng jangc dorn daaih zoux. Meih mv dungx gorngv, Haaix nyungc yaac meih, haaix nyungc yaac meih. M'jangc dorn nyei gong mbuo mv mingh zoux ni. Maaih ziex nyungc ninh mbuo nyei gong mbuo zungv mv haih zoux zeiz nyei saah. Tengx deix baav duqv nyei mv baac mbuo ganh mv haih nanv jienv zoux nzengc. Hnangv naaic mbuo mv haih dorh mbuo nyei m'sieqv dorn nyei gong hoic ninh. Meih oix zuqc zoux, meih mv zoux nor bun cing meih mv hnamv yie. Meih mv zoux nor bun cing gorngv meih naaic mv hietv hnyouv yie. Meih naaic mv oix tengx yie, meih mv oix bouc yie, meih mv oix cong yie. Mbuo mv haih dorh norm dorngx daaih gorngv. Se gorngv mbuo nziaauc fai mbuo mingh saau laangz, mbuo mingh caux doic jiex ndaangc, nzunc baav zoux bun mbuo nyei hnyouv lunc, zoux bun mbuo nyei hnyouv naaic za'naaic maiv henh, mv maaih henh hnyouv yiem biauv, mv maaih henh hnyouv zoux gong, mv maaih henh hnyouv dorh gu'nguaaz. Meih dorh gu'nguaaz yaac za'gengh oix zuqc hietv hnyouv nyei longc hnyouv dorh. Zoux gong yaac zuqc hietv hnyouv nyei longc hnyouv zoux, mbuo cingx daaih haih zoux duqv mingh. Mbuo nyanc nyei, mbuo zuqv nyei, mbuo nyei dorngh lo haaix, mbuo mv zeiz kungx oix maaiz daaih waac, yie oix nyanc mv baac mienh mv nyanc nyei ga'naaiv. Yie oix zuqc mangc gorngv mienh oix nyanc nyei se dongh haaix nyungc ga'naaiv. Mbuo lorz mienh oix nyanc nyei liuz mbuo caux ninh mbuo nyanc. Nzunc baav mbuo za'gengh ba'laqc ngorc jiex ndaangc, mbuo oix maaiz deix mbuo ganh nyei buonc yaac maaiz duqv. Maaiz mienh nyei liuz maaiz mbuo nyei. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh nyei oix, ninh yaac maaih nyanc, meih yaac maaih nyanc. Naaiv se lomh nzoih a'hneiv njien-youh hmien njang zeiz nyei saah. Da'baav mienh baac baac zoux. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv hiuv duqv nqox oix nyanc haaix nyungc lai, ninh mbuo deix ginv ginv daaih zorqv guaengv guangc jienv wuov douz-nzauc gorn. Loz-hnoi mienh nyei douz-nzauc se benx mbuo buov zaangh nyei douz-nzauc. Ginv lai-neix guangc jienv douz-nzauc gorn, mbuo zouv lai nyanc, zouv lai nyanc nzengc, nzengc deix baav mbuo pietv guangc mingh liuz zorqv caeng nzaaux nzengc nqopv jienv. Baac baac zoux cuoqv m'jangc dorn, bun ninh mingh nzuonx daaih. Mv gunv ninh mingh haaix ndau nzuonx, maaih deix mv zeiz zoux gong, mingh nziaauc fai mingh ndouv zinh fai mingh saau laangz fai, nzuonx taux biauv daaih oix nyanc dongh ninh oix nyanc nyei lai. Buatc lai-neix hnangv, mv maaih lai aqv. Ziex dauh mienh oix zuqc mborqv jaax fai zuqc m'jangc dorn dueih se weic mbuo baac baac zoux nyungc sic. Meih zoux nyei sic se zoux weic haaix dauh? Mbuo mienh ziangh seix zaangc, mbuo gorngv da'lauh orqc, gorngv oix zuqc ziangh weic mienh, tengx mienh, weic zuqc Ziouv zeix mbuo mienh daaih juangc jienv yiem laanh tengx laanh. Mv zeiz gorngv la'guaih yiem jienv mingh douh yie ganh duqv longx, oix zuqc jangx taux mienh. Se gorngv mbuo douh mbuo ganh nor, aav dangh mienh yaac douh mienh. Maaih deix mienh i hmuangv juangc jienv yiem mv baac laaix yie douh yie ganh duqv longx, meih yaac douh meih ganh duqv longx, juangc jienv yiem, juangc biauv nyei, mv baac haaix jangx mv zuoqc doic. Haaix jangx i dauh daaih benx i dauh, i dauh benx biei dauh, maiv haih benx yietc dauh. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc gapv jienv benx yietc dauh. Nyungc-nyungc mbuo hnamv taux mbuo ganh ziouc haih zoux doqc bun mienh. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh, mbuo oix goux mbuo ganh, liuz mbuo yaac oix goux mienh. Se gorngv mbuo hnamv mbuo ganh jiex ndaangc, mbuo haih mangc piex mienh, mangc aiv mienh, zorqv mienh mangc mv faaux mueic, yaac haih zoux doqc bun mienh. Mbuo mienh hec duqv mangc piex mienh. Se gorngv mv mangc piex mienh, mbuo ziouc haaix jangx gamh nziex mienh mi'aqv. Naaiv se benx mbuo mienh. Mv baac gengh zien Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih oix mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih oix zuqc hnangv wuov nor zoux bun mienh, yaac zoux bun mienh ndaangc. Mv zeiz zuov jienv, zueiz jienv ndau zuov, bueix jienv ndau zuov, oix bun mienh zoux longx bun yie, oix bun mienh a'hneiv yie, oix bun mienh hnamv yie, nyungc-nyungc oix bun mienh zoux bun yie, mv baac yie mv zoux bun mienh. Da'baav mienh za'gengh nqorngv ngaengc, hnyouv ngaengc, eix leiz ngaengc, waac yaac gorngv daaih za'gengh ngaengc nyei. Mbuo maaih mbuo nyei jauv jatc taux mienh hingh daaih, liuz mbuo haiz mbuo duqv zoux hlo. Yiem biauv ziouc haiz mbuo nyei hatc maaz gauh camv. Dongh naaiv nyungc hmuangv doic juangc jienv yiem za'gengh kouv orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo dingh muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo maaih maanc aengx gorngv. Weic haaix diuc tuix bou meih nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouc daaih torngv jienv bun mbaav hnoi hmuangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang aqv. Haaix zanc haiz hnyouv mun ziouc bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang aqv. Weic haaix diuc tuix bou meih nyei hnyouv nzauh fai hnangv mouc daaih torngv jienv bun mbaav hnoi hmuangx? Bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh haih tengx duqv meih. Ninh laengz jiex nyei waac ninh maiv la'kuqv. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang aqv. Haaix zanc haiz hnyouv mun ziouc bieqc hnyouv meih, zorqv meih nyei sic daaih an Ziouv nyei buoz. Meih ziouc maaih nzauh weic fungx nzengc bun Ziouv. Tin-Hungh ninh hnamv meih yaac maiv guangc meih. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang maiv zuqc gamh nziex, maiv dungx bun hnyouv mauv mv baac bungx hnyouv. Tin-Hungh oix tengx meih norm-norm ziangh hoc. Hmuangx liuz maaih lauh ziouc aengx taux njang aqv. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo maaih hmuangv doic nyei mienh, mbuo zoux nyungc-nyungc se oix zuqc zoux weic mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo mienh maaih deix ziangh hoc mbuo juangc jienv yiem, a'duqv yiem mv njiec weic zuqc meih gorngv waac congx yie, yie gorngv waac congx meih. Meih gorngv yie yaac mv oix muangx, dangh yie gorngv meih yaac mv muangx yie. Zoux bun mbuo ziang naaic hnyouv haaix zanc yaac domh butv-beih wuov ngaengc jienv, haaix zanc yaac haaix jangx ga'qiex cutv cutv nyei, noic duqv ga'qiex tong. Ninh mbuo gorngv taux mbuo juangc jienv yiem nyei ziangh hoc mbuo zoux nyungc-nyungc weic ceix mbuo nyei hmuangv doic, ceix mbuo nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Maaih dauh gorx naaiv ninh gorngv taux, ninh se zanc-zanc oix zuqc cuotv ga'nyiec mingh zoux gong. Maaih deix mingh i buo hnoi, maaih deix mingh yietc norm leiz-baaix, maaih deix mingh yietc hlaax nyieqc. Lauh nyei, ninh mingh haaix ndau nzuonx daaih yaac baac, ninh nyei auv oix zuqc zorqv kuaaiv ndie daaih dimc jienv ga'ndiev ndau, zaeng jienv ninh nyei mbuoqc. Ninh yietv tor ninh nyei mbuoqc bieqc biauv daaih, ninh oix zuqc gaanv deix bouh faaux mingh lorngx jienv kuaaiv ndie. Mv baac maaih nzunc nor ninh gorngv ninh huaang daaih aengx kouv daaih, taux biauv yaac hmuangx. Ninh tor bieqc biauv daaih aeqv, taanx daaih maiv nangc ziangx kuaaiv ndie, ninh la'guaih don jienv ndie nyei ga'hlen, don zuqc deix ndau. Ninh yietv faaux gu'nguaaic biauv, faaux jienv taux ninh auv yiem ga'ndiev nauc ninh, Meih mingh haaix? Gaanv njiec daaih mangc gaax meih nyei gong. Ninh haiz m'nqorngv mun, ninh haiz youx, ninh haiz qiex jiez gormx fiungc aqv. Ninh gorngv beiv hnangv zinh ndaangc ninh maiv gaengh hiuv duqv Ziouv nor, ninh za'gengh oix bun ninh nyei auv nyaah piou jaang mingh. Mv baac ih zanc ninh mv hnangv nor, ninh daaux nqaang njiec daaih. Ninh auv gorngv, Mangc gaax meih nyei mbuoqc. Meih don duqv horpc nyei fai? Taapv duqv ziangx yie an wuov kuaaiv ndie nyei fai? Ninh mangc liuz pien diqv dien, ninh ziouc taanx daaih ziangx nyei don jienv gu'nyuoz. Ziex nzunc ninh auv hnangv nor zoux ninh haih qiex jiez, ninh nyei sieqv naaic gaax ninh, Aa die, meih hnangv deix nor diev duqv aa maa? Aa maa naaic la'ngopv henv gou, la'nyauv haic, muonc haic. Ninh jatv jienv dau ninh sieqv gorngv, Diev duqv nyei lorqc. Da'faanh aa maa duqv gorngv naaic aa maa njien-youh nor, mbuo diev duqv nyei. Liuz ninh ganh hnamv hnamv, auv gorngv nyei waac yaac mv zeiz gorngv hoic ninh. Mv maaih haaix dauh hnamv mbuo nyei biauv, hnamv mbuo ganh nyei ndau, ndongc mbuo nyei auv aqv. Ninh cingx daaih a'hneiv nyei zoux. Fai dongh ninh zinh ndaangc mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc ninh gorngv, ninh funx ziangx ninh oix longc nyei auv se benx hnangv lomh nor wuov nyungc m'sieqv dorn aqv. Zoux sic mau, zoux sic daaih suonc nyei, zoux sic daaih haaix jangx benx m'sieqv dorn mingh haaix ndau yaac baac, nzueic nyei dorh jienv mingh, kuh hlorpv kuh piun nyei m'sieqv dorn. Mv baac ih zanc ninh duqv daaih nyei naaic ninh haaix jangx benx yietc dauh nda'maauh nyeiz, haaix jangx ciouv nyei, beqv nyei, gorngv waac yaac mv gorngv suonc, gorngv waac yaac gorngv duqv zaqc. Ninh gorngv ziex nzunc ninh cuotv mingh wuov naaiv, jangx taux biauv, ninh heuc nzuonx biauv daaih caux ninh auv gorngv waac nor, ninh auv yietv gorngv waac nor, ninh auv gorngv, Maaih hnyouv ga'naaiv, maaih hnyouv gaanv gorngv, mv gorngv naaiv yie ziouc mi'aqv. Ninh ganh hnamv hnamv, naaiv Tin-Hungh bun dorngc fai? Ih zanc dorh daaih hnamv ninh gorngv, mv zeiz bun dorngc. Se gorngv ninh duqv dongh ninh zinh ndaangc oix nyei wuov nyungc auv nor, ih zanc hnangv haaix nor yaac mv hiuv, weic zuqc ninh maiv nangc duqv yiem biauv. Aav dauh ninh auv yiem biauv yaac mv haih zouv lai-hnaangx nyanc, mv haih dorh gu'nguaaz, yaac mv haih fungx fu'jueiv mingh horqc dorngh, mv haih fungx fu'jueiv mingh lorz ndie-sai. Oix mingh haaix ndau yaac mv haih koi cie, oix zoux haaix nyungc yaac mv haih, kungx yiem wuov biauv zoux siqv meih hnangv. Hnangv nor ninh za'gengh kouv dingc aqv. Ninh yaac zanc-zanc mingh wuov naaiv maah. Ninh mingh nyei ziangh hoc ninh auv ganh yiem biauv goux biauv, goux fu'jueiv, goux nzengc nyungc-nyungc. Oix zoux haaix nyungc ninh auv tengx ninh zoux nzengc, ninh gengh mangc jienv ninh gong zoux. Ninh cingx daaih hnamv taux gorngv, za'gengh zien dongh puix mbuo nyei mienh naaic Ziouv gauh hiuv duqv mbuo ganh. Maiv maaih haaix dauh bieqc hnyouv mbuo ndongc Tin-Hungh. Nzunc baav mbuo ganh zungv mv hiuv duqv mbuo ganh nyei hnyouv. Meih benx zuqc haaix nyungc mienh? Ging-Sou gorngv taux zoux kuv auv fai kuv m'sieqv dorn wuov dauh mienh naaic, ninh benx yietc seix zoux longx wuov dauh. Yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Yietc liuz zoux longx, mv gunv mienh hnangv haaix nor zoux bun meih, meih yaac longx nyei. Mienh hnangv haaix nor gorngv meih yaac baac, meih caux mienh daaih longx nyei. Maaih haaix nyungc dongh wuov haih zoux duqv, maaih haaix nyungc haih fu-sux duqv, maaih haaix nyungc haih bungx duqv hnyouv nyei ninh zoux nzengc. Mbuo benx zuqc haaix nyungc m'sieqv dorn? Fai meih benx zuqc haaix nyungc m'jangc dorn? Meih zieqv duqv meih nyei auv se benx yietc norm la'bieiv-jaaix? Meih zieqv duqv meih nyei auv benx yietc norm ningv nyei fai? Fai m'sieqv dorn zoux sic daaih benx nyei hnangv nyei fai maiv hnangv? Mbuo i hmuangv zoux nyei jauv nyungc-nyungc zungv oix zuqc weic mbuo nyei hmuangv doic, weic fu'jueiv, weic domh mienh, weic mbuo ganh yiem laamc nyei jauv, weic bun ninh haih mbienc daaih. Mbuo mv zeiz da'maanh zoux hoic mienh, mbuo yaac mv zeiz da'maanh deix lorz waac daaih hoic mienh. Haaix nyungc dongh zoux liuz gauh longx, mbuo lomh nzoih tengx jienv zoux. Mbuo zuqc benx yietc dauh mienh dongh wuov mienh bungx duqv hnyouv, kaux duqv zuqc nyei mienh. Ging-Sou gorngv taux yietc liuz zoux longx, yietc liuz maiv zoux hoic. Meih gengh yietc liuz zoux longx bun meih nyei cai, yietc liuz zoux longx bun meih nyei fu'jueiv, yietc liuz zoux longx bun meih nyei domh mienh, yietc liuz zoux longx bun meih nyei a'nziaauc doic nyei fai? Mbuo zoux nyei ziangh hoc mbuo mv mangc gorngv mienh ei mbuo oix wuov zoux nyei fai maiv ei. Nzunc baav mienh maiv zoux, mv baac da'faanh yie oix zoux longx, yie mv zuov mienh, yie yaac mv mangc mienh, yie ganh ei yie buatc horpc zuqc zoux nyei wuov zoux. Mbuo ganh oix zuqc tengx jienv ceix yaac tengx jienv zaangv mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev. Da'baav mienh gaav laaic zoux gorngv, mbuo zuqc lorz duqv mienh longx nyei daaih, lorz duqv mienh yaauc nyei daaih, mbuo cingx daaih maaih longx haic dunh yunh haic nyei hmuangv doic. Mv baac longx nyei dunh yunh nyei hmuangv doic mv haih ziouc wuov cuotv daaih. Bungx hnyouv nyei jauv yaac mv zeiz ziouc wuov cuotv daaih. Mbuo ganh oix zuqc ceix. Jiez gorn laanh bungx hnyouv laanh nyei jauv, mbuo yaac zuqc haih zoux bun mienh bungx hnyouv mbuo. Mbuo ganh yaac oix zuqc hoqc bungx hnyouv mienh. Mbuo ganh yaac sienx mbuo maaih dorngx longx nyei. Mbuo yaac zuqc sienx gorngv ninh yaac maaih dorngx longx nyei. Waaic maiv nzengc. Mv gunv maaih mienh douc haaix nyungc waac taux meih nyei normh, meih ganh oix zuqc hiuv meih nyei mienh. Meih ganh oix zuqc zieqv duqv mienh gorngv nyei waac. Ninh mbuo gorngv se weic haaix diuc? Gorngv daaih coqv mbuo bun mbuo maaih waaic nzaeng fai? Gorngv coqv mbuo weic bun mbuo maiv da'goih fai? Fai mienh gorngv nyei waac naaic, gorngv daaih tengx bun mbuo haih juangc jienv horpc fim dongh eix nyei waac. Naaiv mbuo oix zuqc samx duqv cuotv, oix zuqc haih mangc duqv buatc. Mbuo kungx hnamv jienv kungx oix maaih longx nyei hmuangv doic, wangc siangx nyei hmuangv doic, oix duqv kuv nqox, oix duqv kuv auv, oix duqv kuv domh mienh, oix duqv fu'jueiv ziangh horngh, mv baac mbuo ganh yietc nyungc buonv yaac maiv njiec, mbuo hnangv nor haih duqv daaih? Nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih njiec buonv. Se gorngv mv njiec buonv maiv haih maaih nyungc-nyungc baeqc ga'naaiv. Maiv zeiz nyungc-nyungc benx baeqc ga'naaiv haih zungv duqv daaih. Mbuo oix zuqc zoux, mbuo oix zuqc njiec buonv, longc mbuo ganh nyei maengc, longc mbuo zoux nyei sic maaiz mienh, longc mbuo gorngv nyei waac duqv mienh nyei hnyouv daaih, longc meih ganh nyei longx nyei jauv yienc taux mienh nyei hnyouv duqv daaih. Se gorngv mbuo duqv naaiv kang daaih liuz nor, mbuo ziouc hingh mi'aqv. Naaiv nyungc hingh se mv zoux hoic haaix dauh. Naaiv nyungc hingh se mv zeiz zoux bun mbuo zoux maux, mv baac zoux bun mbuo haih horpc fim dongh eix nyei yiem. Meih ganh zaah mangc gaax, meih naaic se mienh bungx duqv hnyouv nyei fai? Maaih deix mbuo i hmuangv gu'nyuoz mv baac meih mv bungx hnyouv yie, yie yaac mv bungx hnyouv meih. Yie daanh meih, meih yaac daanh yie. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se douh mbuo ganh. Mbuo oix longc mienh fai mbuo oix bangc mienh nor, mbuo gorngv joux waac longx nyei nduov mienh, gorngv joux waac gaam nyei wuonc mienh, nduov mienh nyei qaqv, nduov mienh nyei nyaanh. Mv baac za'gengh zien mbuo nyei hnyouv mv maaih duqv ndongc naaic gaam. Mbuo nyei hnyouv se im nyei. Dongh naaiv nyungc mienh naaiv haaix norm dorngx yaac maaih, zoux haaix nyungc gong nyei mienh yaac maaih. Mbuo mv haih gorngv gorngv dauh naaic gox aqv, ziangh daaih lauh aqv, ziepc zaangv buangv aqv, ninh za'gengh haih hnamv aqv, hnamv duqv tong, hnamv duqv gaux longc. Mbuo mv haih dorh norm dorngx daaih gorngv. Mbuo yaac mv haih dorh gorngv m'doix mienh naaic longc daaih lauh aqv, hnamv daaih gauh yaauc, gauh longx ziex dangh ganh dauh yaac mv haih gorngv. Mbuo yaac mv haih gorngv gorngv m'dauh mienh naaic zoux domh fin-saeng, nyungc-nyungc ninh za'gengh haih, nyungc-nyungc ninh za'gengh longx nzengc. Mbuo yaac mv haih dorh norm dorngx daaih gorngv. Mbuo yaac mv haih gorngv gorngv m'dauh mienh naaic doqc sou hlang, doqc sou guai, haaix nyungc ninh yaac hiuv, ninh yaac haih zoux. Ninh mv haih zoux nzengc lorqc. Mbuo yaac mv dungx mangc gorngv, mangc gaax haaix norm yinh mbuo cingv nyei mienh se benx haaix dauh mienh, nziex dauh mienh naaic ninh ndongc naaic nyei maaih mengh nor, nziex ninh hmuangv doic za'gengh longx nzengc aqv, mv maaih dorngx daanh aqv. Mv maaih lorqc, mienh muoz-doic aac. Mv maaih dorngx daanh nyei hmuangv doic se mv maaih. Yiem meih ganh ceix, mv dungx zuov mienh, mv dungx zuov jienv ninh jiez gorn ndaangc, meih ganh oix zuqc jiez gorn ndaangc. Zoux nyei nyungc-nyungc, haaix nyungc yaac baac dongh meih oix zoux nyei, meih zuqc jangx jienv, yie zoux weic hmuangv doic, yie zoux weic nyei biauv zong mienh, yie zoux weic yie ganh nyei mienh. Mv baac mv zeiz hoic zuqc ga'hlen nyei mienh. Zoux weic yie yaac zoux weic mienh. Mv baac meih oix longx se yiem hmuangv doic longx cuotv, mv zeiz yiem ga'nyiec beih zaangc longx bieqc daaih. Yiem beih zaangc fai ga'nyiec laangz zaangc longx bieqc daaih, mv nyungc longx se la'guaih nduov mienh, mv nyungc longx se maiv zeiz zien nyei wuov nyungc. Zien-zien nyei se zuqc mangc ninh nyei biauv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh tengx mbuo orqc, tengx mbuo lomh nzoih haih hiuv duqv gorngv mbuo nyei maengc mbuo ziangh jienv, mbuo maaih hmuangv doic, mbuo maaih biauv yiem, mbuo maaih mbuo ganh nyei domh mienh, mbuo maaih mbuo ganh nyei fu'jueiv, mbuo maaih mbuo ganh nyei auv-nqox doic. Mv deix yietc zungv muoz-doic, mv deix yietc zungv nyei cien, mv deix yietc zungv nyei mienh benx jaaix haic nyei mienh, benx longx haic nyei mienh, dongh Ziouv bun mbuo duqv cuotv seix daaih juangc biauv, duqv cuotv seix daaih benx muoz-doic, duqv cuotv seix daaih maaih ziangh hoc gapv jienv benx i hmuangv. Mbuo mv yietc liuz haih duqv benx i hmuangv. Zinh ndaangc yie gorngv jiex, i hmuangv se dongh ziangh jienv maaih dauh yietv daic njiec ndau, mv zeiz mbuo nyei mienh mi'aqv. Liuz nqa'haav hingv mbuo mingh taux tin-dorngh, mbuo yaac mv maaih i hmuangv aqv. Dauh dauh mienh fih hnangv nzengc benx muoz-doic hnangv. Weic naaiv, yiem naaiv seix zaangc ih zanc meih zoux duqv taux nyei, ih zanc meih haih zoux duqv nyei, meih gunv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc meih ganh nyei banh zeic zoux. Zoux taux horpc weic bun mienh zieqv duqv gorngv meih se benx maaih Ziouv yiem meih nyei maengc nyei mienh. Bun mienh zieqv duqv gorngv sienx Ziouv nyei mienh zoux auv hnangv haaix nor zoux, zoux nqox hnangv haaix nor zoux, zoux domh mienh hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor zoux fu'jueiv. Naaiv yietc zungv mbuo ganh ginv zoux duqv nyei oc. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo baengh orn nyei yiem. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.